Ölüm bir koç halinde, bir koç haline büründürülür ve getirilir. Ölüm bugün boğazlanmıştır. Ölüm öldürülmüştür bugün. Ey cennet ehli, artık ölüm yok. Sizin için de cennetten çıkış yok. Cennetten atılmayacaksınız. Cennet ehlinin duymak için neler neler feda etmezlerdi ki dedikleri şey o gece gerçekleşecek. Bugün. Ey cennet ehli, ebedisiniz, girin ve Allah size ne verdiyse ondan alın ve tüketin. Ey cehennem ehli, sizin için de ölüm yok artık. Azap ebedidir. Hiç azalmayacak, hiç hafiflemeyecek. Cehennemden çıkarılmayacaksınız, cennete giremeyeceksiniz. Bu cehennemde kalmaları kesinleşmiş, şefaatten yararlanamayacak olan bir bedbah insanlar, zavallı insanlar için verilen bir karardır. Ya Rabbi bizi o gün cehennem ehlinden eyleme ya Rabbi. Kurbanın olayım. Rahmetin hürmetine, merhametinin, affının, hidayetinin, şefkatinin hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine, Esma-ül Hüsna'nın hürmetine, sevdiğin isimlerin hürmetine, senin bilip de bizim bilmediğimiz ne kadar ismin varsa tümünün tecellileri hürmetine bizi korkularımızdan emin eyle ya Rabbi. Bizi cehennem ehli etme ya Rabbi. Bizi cehennemde nara, nirana, ateşe, perişan hale gelenlerden etme ya Rabbi. Kurbanın olayım. Sonra Meryem suresinin 39. ayetini okudum. Artık emir verilmiş. Onlar gaflet içindeyken o gün hasret çekeceklerdir ama faydası olmayacak. Cennete Allah şöyle buyurur peygamberlerine. Salih kullarıma, yani yolumda giden kullara, yolumda giden kullara de ki gözlerin görmediği, hani geçen bir küçük kızımız sordu, hocam benim bir kedim vardı, çok seviyordum, kedim öldü, cennete kedim olacak mı? Öyle diyor hadis, salih kullarıma, Allah'ın yolunda olan cenneti hak eden yani kullarıma, gözlerinin görmediği, kulaklarının duymadığı, akla gelmeyen, kalbe doğmayan ne varsa tümü verilecek. Allah seni orada hayal kırıklığına uğratmayacak. Cennet fedakarlığın, vefanın karşılığıdır. Cehennem ihanetin karşılığıdır. Cennet hak edişin karşılığıdır. İyi olmanın, merhametli olmanın, yetim malı yememenin, yetim başa okşamanın, insanlara merhametle bakışın, nefretten uzak oluşun, haramdan uzak oluşun bir bedeli, bir karşılığı, bir teşekkürüdür. Allah kuluna teşekkür ediyor. Kulum imtihanı kazandır, buyurun diyor. Cehennem nedir? İhanetin, vefasızlığın, utanmazlığın, yoldan çıkışın, kul hakkı yiyişin, yetim hakkını yiyişin karşılığıdır. Al bunu hak ettiniz, girin ateşe denilecek. Bu iş bu kadar basit. Dinleyen diyecek ya Rabbi senin nurun bize yeter. Gökleri ve yerleri aydınlatan nurun bize yeter. Bizim derdimiz cennet değildi, korkumuz da cehennem değildi. Bizim derdimiz senin yakınlığındı, sana yakın oluştu. Sevgili dostlar, ATV'nin şu anda ekran başında bizi izleyen güzel dostlarım, kalbi Allah'la, kalbi sevgili peygamberle olan güzel insanlar. İnşallah cennete girdiğiniz zaman, inşallah Allah nasip eder. Kime nasip edip etmeyeceğini o biliyor. Biz bilemeyiz tabii. Kimse güvende olmasın. Kimse emin olmasın. Girerseniz inşallah. Allah size seslenecek.
cennet ehline ya Rabbim seslenecek. Diyecek ki ey cennet ehli. Allah'ın kelamını duyacağız o gün yani. Bugün peygamberlere melek tarafından gelen emirlerin sahibinin emrini, kelamını ondan dinleyeceğiz. O ne büyük şeref. Bu ne büyük nimet, ne büyük izzet. Allah kullarıyla konuşacak, kullarını önemseyecek. Despot, yakmaya çalışan, haşa, Allah böyle değil, haşa. Allah münezzehtir bütün bunlardan, arınmıştır. Allah şefkatlidir kullarına, annenin evladına olan şefkatinden daha çok şefkatlidir. Hocam buna rağmen küçükler bazen öldürülebiliyor, doğrudur. Bazen toplumun hatalarının bedelini onlar ödeyebiliyor. Bazen imtihanın bir gereği olarak bir acının akabinde Allah ebedi bir cenneti, hiç öyle bir şey olmasın inşallah. Hiç kimsenin kılına zararı gelmesin ama geldiğinde bilin ki hesabı yapan Allah'ın onlara karşı hesabı çok çetin olacaktır. Hiç sıradan bir hesap olmayacak. Allah mühlet verir ama ihmal etmez. Allah bekler ve sabreder. Kul sabırsızdır. Çünkü kul biraz sonrayı bilmiyor. Allah biraz sonrayı, öteyi, ötelerin ötesini, ötelerin ötesinin de ötesini bilendir.